Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 10 tingkum 2023, kam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District, Haflong hechaiki ge mamro zuabeki chuna dilangbe district ge One India Family Mart kacheube bam ge mamro lui dezaine mi hangge ngau dai rabe lui pei dai ra hangge offer pa ze lamui de lei. Zai aipau offer ze chuna tat ze lamui da zai luai gai ra bam mai ze wang dai rabe ’ncheukeu zie 15 tingkum 2023 mai dezaine luai gai dai gu lei ze kacheu lei. Zai ai Haflong hechaiki ge bambe mamro zuabeki dilangbe One India Family Mart ge nang ne 999 mi mamro hechai dina nang hangge ’ntaku ne hechai dai ra hangge 150 mi ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine 1499 mi nang ne mamro hechai dina nang hechai dai ra hangge ’ntaku ne 250 mi ngau dai gu lei ze cheu. Zaine 2499 mi nang ne mamro hechai dina 500 mi ’ntane mamro hechai dai ra hangge ngau dai gu lei ze cheu lei. Zai chirun mak ze 7499 mi nang ne mamro hechai dina 2000 mi mamro ’ntane hechai dai ra hangge ngau gu lei ze kacheu lei. Zai ai mamro zuabeki One India Family Mart ge ze ziemmename teilungbe merua kecham chambe mipaî ni gene chu ze ketew kesak zai kecham chambe ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge nangnui neusi ra hangge phone number helak ra 7005864394 aige nangnui offer lam ge du helak dau dui lei. Zaine North East State Meghalaya hechaiki heka dim zuabe bam ramme ge heka peting ketieme ne kahegeibe bam ge kai kai ze zua kakedaibe ramme. Zaine chirunne mak ze heka kangkutbe ting ge reheu pei ze chîngchu ze heka kangkutbe ramme. Hechaiki ramme ge sample test tew pie gai dadege hedai riâ test tewpat de lei ze kacheu de lei. Zai ai heka peting ketieme ne tew kahegeibe bam ge kai kai lu ze lupat dai ze zua kakedaibe ramme, zai heka kangkutbe ting ge reheu pei ze chîngchu ze kangkutbe heka ramme za anui tew gai dadege anui hangge mipum ge herarit misongga ze kesiabe ramme ’ndatpat dau duibe bam lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Government of Meghalaya, Office of the Commissioner of Food Safety lam gene Meghalaya State ge hezie 15 lungge hela state ramme gene heka teiwang ze zua rabe ze namtu ni de lei ze kacheu de lei. Zaine chaugume ne IPC hingde kai nibe chângge seu mak ze tewpang ze hela state ramme gene heka teiwang ze state Meghalaya ge zua lei dizai na penui peireige kesabe kedibe kecharangkâng lak 10 ’nzua ra tingkum kum 7 kebang ge bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge herei hing ze zai hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube patbe lam gene heki ramme rutu nime hangge kecharangkâng nga ra hangge Indiaram gu Centre zai Ministry of Home Affairs lam gene crore 101 zai lak 75 pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Manipur State ge ’mbeiwangbe ting ge du state gu government dage du rang gai kau de lei. Ai Indiaram gu Centre zai MHA me dage penui ki hemi ne rutu nime hangge nga ra hangge kecharangkâng ki ra hang zai kiam ra hang du. Zai Manipur gene Naga MLA me Union Home Minister Amit Shah dage ngau hedau lube chângge mansapaume mediame suage pau gaibe sam railangbe ge anui Nagame gu area, Nagame gu kedei za deitau ma ra lei ze kacheu de lei. Mau mak ze Kuki hezatme ne administration zai state pungpat cham ra hangge kiebe lam ge Indiaram Centre lam gene peu gai ze bam leu zai ’ndu. Zaine mau mak ze Kuki hezatme hangge Indiaram Centreme ne administration zai state pungpat cham ra hangge pei gai ze bam leu zai ’ndu anui Nagame dage nguampau rai ra lei ze kacheu lei. Mâ ramme rehei wang mak ge. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne du sa lei ze kacheu lei. Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene anui Nagame, Kukime zai ’ngkime ze du nguampau gu lei ze sa lei. Zai chuna riâ kechang ga Manipur ge hezat kena kakge keleupat ze bamme ze du anui Nagame na mâ du Indiaram Centreme dage kie ze demand tewbe du ga kagene Kuki menai ’ngkime kakge state ge kakleube patbe lam ge disi ibe tew ra hangge lunei lamui herei mak zeu ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge reheulam gu leisiki New Medical College, Indiaram gu centre lam gene rengeu pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna North East State Nagaland ge reheulam ge leisi kakteime medical college studentme mina undergraduate lungge ze 8195 la lei ze sa lei. Zai Indiaram lui country ge chuna mina lak 1 7668me la lei ze kacheu lei, undergraduate kau ai medical college studentme. Zaine North East State Nagaland hangge Indiaram centre lam gene rengeu kachibe medical college pei ra hangge kamkeu gaibe ruge 30 za government gu zai 20 za private gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram ge medical college pelane bambe ze 702 chang de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu centre lam gene kachibe rengeu medical college pei ra hangge kamkeu gaibe ruge Nagaland run mak ze state kecham chambe Telangana, Rajasthan, Tamil Nadu, Odisha, Maharashtra, Assam, Karnataka, Gujarat, Haryana, Jammu and Kashmir, West Bengal, Uttar Pradesh zai Madhya Pradesh hang du pei gai lei ze mansapaume ne sa lei. Zaine Indiaram ge henai kum tingkum kum 2023 tingkum pampi riâ kachangbe ge medical college 38 ze du Undergraduate Medical Education Board of the National Medical Commission, NMCme ne nam ze kamto ni kau de lei. Pesie hingde sui mak beibe ziegene penui ne pesie hingde kaibe ze. Zai Assam Sivasagar District ge ’nzenai ’ncheukeu zi 9 rimai ge tingrui rabe suage tingkelung ze, zai tingchei ze hegi ngaikeube gene mina hangna chai di zai mina hang mengeume kahezam lei ze sa lei. Mansapaume ne sa ze aize kakleube patbe ze Chinimora Mising Klo, Sivasagar District tingchu hi ge lei ze kacheu lei. Zai aigum ze kakleube pat ze mina hangna chai zai mina hang mengeume hezam ra hangge changbe za tingrui rabe suage tingchei ze kelung ze bam hi ge aime chai dime bau zai kahezamme bau, mina hang sename bau ze helu ge metâtew ze bam de lei ze acheu de lei. Chipau ziegene aigum ze wangchang lei ze sa lei. Chipau ziegene anui haimena chuna ting ge manting ra hangge chuna tingruibe ting hepuak ting ge ze tingchei ze kakelungbe hi ge anui hela ge bam mak ra hang, kane mi ’nseu bam hang, himbang kangge du bam sa leuse du mi ne heki tew ’nsap kai lube heki lungge bam kam ra hangge manting ra anui haimena ze chitau gai de lei. Zai Indiaram ge peting ketieme zai tingkum kum 27me ne kedeireige heleume ruage heleu yilangbe kakelangbe Miss World kahelitbe bam ze kai ta di kau de lei. Leuse du henai kum tingkum kum 2023 kedeireige heleume ruage heleu yilangbe kakelangbe Miss World za Indiaram gene kelang dai gu lei ze acheu de lei. Zai Indiaram ge tingkum kum 27 suage tingkum 1996 kum ge Bangalore gene kedeireige heleume ruage heleu yilangbe Miss World kakelang de lei ze acheu de lei. Zai chipau ting ge ze Greece ’mpuibe zi Irini Eskeleva kacheube pui ne Miss World 1996 tingkum 1996 kum gu ngam de lei ze acheu de lei. Zai Indiaram ge Reserve Bank of Indiame ne changna mileisi luto dai ne ra hangge kamkeu lube changge chuna bank ge changna mileisi peleisi wangchang dibe ze 1,80,000 wangchang dai de lei ze acheu lei. Reserve Bank of India zai Reserve Bank Governor Shaktikanta Das kacheubepeu ne tettibe bamai ge sa ze, Indiaram ge changna mileisi nam ze kamton ra hangge kamkeu gai nibe changge bank ge wangchang dibe ze 50% pampi a wangchang dai de lei ze acheu lei. Zai Indiaram gu Reserve Bank Governor ne tettibe kezingkeu hezie 31 mai ge sa lei, Indiaram gu circulation ge kecharangkâng changna mileisi zai peleisi bam ze 3,62,000 crores la lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ’ncheukeu zie 10 tingkum 2023, kam mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.